4日、フランスの下院にあたる国民議会で内閣不信任案の採決が行われ、議席数で上回る野党の賛成多数で可決されました。議会ではバルニエ首相が2日に来年度予算案について、少数与党では賛成を得られないとして下院での投票を経ずに採択できる特例の手続きを強行していました。J'aurais préféré distribuer de l'argent, même si nous ne l'avons pas, pour faciliter les choses et les discussions. Cette motion de censure rendra tout plus grave et plus difficile. 今回の内閣不信任案は、これに反発した最大勢力の野党左派連合が提出したもので、極右政党も同調しました。Ce budget ne s'attaque pas seulement à la France, il prend en otage les Français, et singulièrement les plus vulnérables, les retraités modestes, les personnes malades, les travailleurs pauvres. 9月に発足したバルニエ内閣は、わずか2ヶ月半で総辞職することになります。予算案も廃案になり、予算が成立するまでは今年度の予算が引き継がれる見通しです。マクロン大統領は新しい首相を任命する必要がありますが、野党側が納得する人選ができるのか難しい状況です。